Ҳхысыз ашықәс азыҳәаны, ишыжәдыруа еиԥш, март аахижьҭеи ачымазара ҳалалахьеит, иҳалан, иҳалоуп. Убысҟан даҳзааит, ҳара ус ицалеит Москватәи археологиатә институт аҟынтәи аԥҳәыс. Дааит, абри акризис ианалагоз аамҭа азыҳәан Аԥсны аҳәаақәа дмыркӡацызт, аха амаскақәа ныҟәгара ҳалагахьан. Убри март азыҳәаны аекспедициа ҳаман ҳцеит ашьха қыҭақәа рҿы ана-ара, еиуеиԥшымыз абаҟақәа гәаҳҭеит, иҭаҳҵааит. Аус шаауаз апрель азыҳәан Аԥсны аҳәаақәа дыркуеит ҳәа ацәажәара анаҟала, ҳусура наҳагӡаанӡа дцеит. Аха уи иаанагаӡом аусура иацҳамҵаӡеит. Аусура иацҳҵеит, аотдел аҿы аус ахьызуа дасу инапы ианыз, иахьынӡалшоз ала ҟарҵеит. Мыркәыла аус аауеит, шықәсык умышьҭа ԥыҭк ҵуеит, Мыркәыла аус ахьаауазы аԥшаахқәа ҳамоуп, уеизгьы-уеизгьы ауаҩы дзыргачамкәаҵәҟьа аԥшӡара змоу ҳамбазаргьы, ҳара иаабеит акыцлых агәыблаа ҳәа ззаҳҳәо, иԥҽын, аха еибаҳҭеит, иахьеибаҳҭазы аԥсуаа убыс рҳәоит, зымчара шылаԥсахра зны лыԥсалаша, убри еиԥш ауп акыцлых иаабаз, аха зегьы ирыцкуп, иарбан аамҭоу изҵазкуа ахьышьақәҳаргылаз. Избан акәзар, уи абаҟа аус ахьаауа аҩныҵҟа баагәара дууп, 500, 440, 500 метра аҟара аура амоуп, иаҳа иҭшәазаргьы аура рацәоуп. Уи абаҟаҿы иҟоуп ауахәама, даара ԥыҭк зхыҵуа аԥҽыхақәоуп, аха аҭӡамцқәа инханы иҟоу иаҳдырбеит ҳара уи ашықәс рацәа шамоу, зегьы инареиҵаха 5-тәи ашәышықәса, аха агәаанагарақәагьы ыҟоуп, 4-тәи ашәышықәса анҵәамҭа азыҳәан идыргылазаргьы ҟалап ҳәа. Избанзар уа иԥшаауп, урысшәала уажәы бусинка ҳҳәоит, аимхәыцк, аблак ԥшаауп, уи ашықәс анҵыра 4-тәи ашәышықәса иҭыҵӡом. Аирыӡ хәыҷы ҳаԥшааит, аҳәаа нырцәынтә иааго, аҳәаа нырцәынтә инышәшьалҟьоуп, уа ирӡит, уа иҟарҵеит, ишысҳәо еиԥш, убри ҳахьахәаԥшуа 4-тәи, 5-тәи ашәышықәса рыҩныҵҟала ахархәара амоуп. Ус анакәха, ҳара иаҳҳәоит 5-тәи ашәышықәса, аха иҵегьы амаҭәарқәа ҳаур, 4-тәи ашәышықәса анҵәамҭа азыҳәан иатәозар ҟалап ҳәа ҳәаратәы еиԥш, абас аҭагылазаашьа ҳамоуп, сентиабр азыҳәан. Санкт-Петербургнтәи, егьырҭ еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи ҵарауаа иҟан, ҳотдел аҟынтәи ҳазегьы-зегь ҳақәгылеит, ҳазегьы адокладқәа ҳаман, хымԥада, уажә ҳазҭоу ашықәс азыҳәан ҳақәгыларақәа еизыргоит, убри еизырго аҭыжьраҟны хымԥада ҳазегьы ҳахәҭаҷаҿ аус зуа зегьы убра ҳалахәхоит, убыс сгәы иаанагоит. Голландиа иҟоуп 25-тәи адунеи жәларбжьаратәи аизара, абри Римтәи аурымқәа римпериа аҳәаақәа ирҭагӡоу Аԥсны уахь излаҵанакуаз ала, ҳаргьы ҳалахәхахьеит, уажәы иахьымҩаԥысуа Голландиоуп, анаԥхьара ҳарҭар рықәнагоуп. Иҳарҭар ҳцаратәы иҟалар ҳцоит, ҳалахәхоит, избанзар ҳдокладқәа ҳашьҭхьеит, ирыдыркылахьеит. Аинститут аус зуа, Аԥсынра иқәынхоз зегьы, аԥсуаа зегьы ҳазҭалаз ашықәс, ҳазҭысыз ашықәс даара шықәсы хьанҭан. Убри шәҟәы бӷьыцк шаадырҳәо еиԥш инарҳәны инышьҭаҵаны, ҳазҭалаз ашықәс ҿыц маншәаланы, ҭаацәаныла, хәыҷла-дула, уалаҭахыла, зегь шәзыҳәан ибзиахо, сара сзыҳәангьы ибзиахо аиҵыҵра ҳауа Анцәа иҟаиҵа.